Pahlawan tak dikenal, karya Toto Sudarto Bachtiar. 10 tahun yang lalu, dia terbaring tetapi bukan tidur, sayang. Sebuah lubang peluru bundar di dadanya. Senyum bekunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tidak ingat bila mana dia datang. Kedua lengannya memeluk senapan. Dia tidak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian dia terbalik, tapi bukan tidur, sayang. Wajah sunyi setengah mengadah, menangkap sepi padang senja. Dunia tambah beku dengan derak dan suara menderu. Dia masih sangat muda. Hari itu, 10 November, hujan pun mulai turun. Orang-orang ini kembali memandangnya sambil merangkai karangan bunga. Tapi yang nampak, wajah-wajahnya sendiri yang tak dikenalnya. 10 tahun yang lalu, dia terbaring, tetapi bukan tidur, sayang. Sebuah peluru bundar di dadanya, senyum bekunya mau berkata, aku sangat muda.